Рейс Нерюнгри-Якутск, 1990 сыл. Атырдьах ыйын уһатты күнэ. Дьону таһар самолет Ту-154, 85 пассажир. Олор быыстарыгар 15 араас ыстатыйанан сууттаммыт хаайыылаах дьон уонна үс конвоир милиция. 46 номердаах рейсынан Нерюнгриттан Дьокуускайга көтөллөр. Халлааҥҥа тахсааттарын кытта 5 мүнүүтэннэн Ту-154 самолеттан тревога диэн сигнал туталлар, аллара олорор диспетчердар. Татьяна Шарфагалиева диэн стюардесса салонун өйүн көрбүтэ, биир хаайыылаах илиитигэр обрезтаах олорорун көрөр уонна тревога кнопкатын баттыыр. Онтон аҕыйах кэминэн хаайыылаах дьон барыларын заложникка ылаллар. Ол рейскэ баар 15 хаайыылаахтан үс эрэ киһи наручниктаах эбит. 12 киһи босхо көҥүл көппүттэр. Аэропорка киирээри туран биир билэр киһилэрэ обрез аҕалан биэрэр. Конвоир милицияҕа харчы төлөөннөр. Татьяна диэн стюардессаҕа сурук биэрэллэр, хайалаах дьон. Ол суругу пилоттарга биэрэр. Ол сурукка маннык суруллубут: «Взорвем все, прошу прощения, но у нас нет другого выхода. Лучше смерть, чем такая жизнь день ис хоһоонноох». Инструкция быһыытынан командир экипажа Анатолий Листопадов инник быһылааҥҥа тахсыахтаах эбит, бистэлиэтин туппутунан. Ол эрэн ол күн оннук тахсыбатах тоҕо диэн, иккис пилота Сергей Турьев аһара эдэрэ бэрт буолан, бортпроводник Алексей Камошин тахсарга сананар, саамай аҕа саастаахтара буолан. Алексей туох баар быраабыланы кэһэн туран салоҥҥа тахсар. Бистэлиэтэ да туга да суох. Салоҥҥа Андрей Исаков диэн хаайыылаах уол оҕолоох чүөчэни тутан турар эбит. Төбөтүгэр обрез тирээн туран. Үрбаҕас саастаах Владимир Евдокимов бу группаҕа убайдара илиитигэр проводтардаах сумка тутан турар самолету эстэриэм дии хаһытыыр. Үс конвоир милиция автоматынан тирээн тураллар, хайалаахтары. Евдокимов конвоирдарга автоматтаргытын ууруҥ, а то самолету эстэриэхпит диир. Дьон айманыы, куттал бөҕө. Тугу-тугу санаахтаабыттара буоллар, барахсаттар. Сержант Сергей Борш алҕаска куруогун тардан автоматынан ытар. Аһара долгуйан уонна куттанан. Хаайылаах дьон киирээри туран, үс ботуруоннара холустуойун билбиттэр. Ол иһин айманы таһарбаттар. Конвойдар автоматтарын ураллар уонна эмиэ билиэн туталлар. Балтараа чааһынан самолет Нерюнгрига эргиллэн кэлэр. Ивыстан өссө үс уолларын тиэйэн илдьэ бараарылар, хайалаахтар. Аллараа группа захвата спецназ штурмҥа киирээри бэлэм турар. Дьокуускайтан кэлбит отряд. Самолету заправкалыы тураллар. Спецназ киирээри приказ күүтэр. Ол эрэн Нерюнгри КГБ начальнига көҥүл биэрбэт штурмҥа. Сергей Шестаков биир байыастан ыйыппыт: «Хаан эбит маннык самолету штурмнаабыккыт да диэн дьарыкка. Ону суох диэбитин иһин аны дьону эчэтиэхтэрэ диэн байыастары киллэртээбэт. Хайалаахтартан оҕолор онно чүөчэлэри босхолооҥ диэн көрдөһөллөр. Онуоха хайалаахтар тойонноро Евдокимов икки автомат, икки бистэлиэт, үс рация уонна сэттэ бронежилет биэрдэхтэринэ таһаартыахпыт диир. Ол курдук кинилэр эппиттэрин толорон, сээкэйдэрин самолекка киллэрэллэр. Уонна оҕолору, чүөчэлэри, кырдьаҕас дьону таһаараллар. 29 эр киһи хаалар уонна сэттэ экипаж дьоно. Нерюнгриттан Ту-154 эмиэ халлааҥҥа көтөн тахсар. Аара Красноярскайга заправкаланар. Уонна салгыы Ташкеҥҥа көтөллөр. Ташкеҥҥа түһэллэр уонна онно эмиэ требованиеларын этэллэр. Английскайдыы көҥүллүк кэпсэтэр пилоттары киллэртэҥниннэр. Пакистаҥҥа көтөн тиийэрилэр. Ташкентан олохтоох пилоттары дьиэлэриттэн тардаталаан ылан, улаханнык тугу да быһаарбакка самолекка киллэртиллэр. Пилот-инструктор Кагызыс Атабаев уонна бортрадист Александр Лебедев. Самолет Ташкентан көтөр, сарсыарда атырдьах ыйын сүрбэ күнүгэр. Татьяна Шарфагалиева кэпсииринэн, Пакистан воздушнай пространствотын кэһэн киирээттэрин кытта аҕыйах минутанан иккис истребитель көтөн кэлбит. Уонна ракеталарын көрдөрө-көрдөрө Границаттан барыҥ диэн рациянан хаһатыллар эбит. Хата омуктуу үчүгэйдик саҥарар радист олохпутун быһаабыта диир. Нам нужна посадка. Это гражданский самолет, захваченный террористами. Помогите диэн хаста да эппиттэр. Самолету ытан охторботохтор уонна Карачи диэн куорат аэропордугар түһэрбиттэр. Эрдэ СССР-тан Пакистаҥҥа телеграмма кэлэн сытар эбит. Ити дьону албыннаан өйдөрүн сүүйэн хаайыга симиҥ эрэ диэн көрдөһүүлээх. Карачи куоракка хаайылаахтары отой туох эрэ геройдар курдук көрсүбүттэр. Пакистан байыаннайдара уонна полициялара. Уонна бистэлиэттэрин автоматтарын ылаттаан баран барыларын хаайыга симэллэр. Бу дьоҥҥо Пакистан сууда сэттэ күнүнэн уураах таһаарар. Барыларын тыыннаахтыы ыйыырга диэн. Биир хаайыылаах Сергей Сапов уураах тахсыан иннинэ бэйэтигэр тиийинэн тыынын быһар. Бу дьон ыйыыр уурааҕы уларытан барыларын Пакистан хаайыытыгар ыыталлар. Үйэ тухары хаайыыга уураах таһартаан. Бу дьон аҥара бары өлбүттэр. Ким эрэ ыалдьан, ким эрэ бэйэтигэр тиийинэн. Онтон 1998 сыллаахха Пакистан президенин юбилейыгар хас да үйэ тухары хаайылла сытар дьону амнистияҕа ыытар. Онно ити Нерюнгри хаайылаахтара түбэһэллэр. Олор сроктарын 14 сылга ылы кыччаппыттар. Ол эрэн бу дьон билиҥҥи кэмҥэ ханна тиийбитэ биллибэт. Ханна даҕаны туох да суруллубатах.